Bien llegaos y bien llegaes a una nueva temporada de Alma de Lloca. Güei vamos facer un stop nes cais de Xixón, a ver cómo anda la xente, ¿no? De vocabulario. La xente entenderá lo del stop. Consiste en que yo vos digo una lletra y tenéis que decirme nome, famosu, llugar. Vale, yo dígote una lletra y tienes que decirme animal, eses coses, ¿vale? Yo voy diciéndote. Venga, con la A, fácil. Ardilla. Vale, animal, ardilla. Nome. Alicia. Llugar. Asturias. Vale, famosu. Alejandro Sanz. ¿Y país? Austria. Pues muchas gracias. Con la C. ¿Vale? Nome. Concha. Lugar. No sé, Ceares. Animal. Caracol. Famosu. Concha Velasco. País. Ah, con Concha. Bloqueado completamente. Colombia. Pues muchas gracias. Nada, oh, que vaya bien. Ah, buenes. ¿Estaríais dispuestos a respondeme unes preguntines? No sé, a ver. Ye un xuegu, ye el tutti frutti, yo dígote una lletra y dígote nome, llugar, famoso, ¿vale? Vale. Venga, con la D. Nome. ¿De qué? De persona. Daniel. Llugar. Daniel, Gijón. Daniel Búho, América. Llugar, hombre. ¿Cómo lugar? ¿Lugar? Gijón. ¿Pero con la D? Ah, Gijón. ¡Oh, my God! ¡Wow! Pues no me sale ninguno ahora. Pasa a la siguiente. Famosu. Famoso, Daniel Boone. ¿Quién ye Daniel Boone? Daniel Boone era un americano del oeste. Pensaba que me ibas a decir Dani Daniel o algo así más. Ya, ya, más aquí. No sé si conozco lo ese, en persona. ¿A Dani Daniel? ¿Y ye majo? Para ahí en, ¿sabes dónde queda el Galés? Sí. Pues ahí paró este invierno, estuvo ahí con la chavala. Pues tengo que dir yo en invierno a ver si cortejo con Dani Daniel. Y una mujer una fotografía con él. Dani Daniel para en el Gales. Bueno, pues hasta aquí este capítulo d'Alma de Lloca. Agora yo, nun sé, quedéme con la A, atristayada, anonadada, ayoriá. Uf.